Testing. Buenos días, paloma blanca, hoy te vengo a saludar, saludando. Estas son las mañanitas que cantaba el rey David. Y hoy por ser día de tu santo, te las cantamos a ti. Despierta, mi bien, despierta, mira. Thank you.
gente ranchera, escucha de tus hijos el cantar. Cada nota, Señor, es como una flor, y juntándolas todas son como un amor, mi amor. Y juntándolas todas son como un amor, mi amor. Niña linda y hermosa, eres un encanto. Esos ojos tan bellos son un sol. Esas manos tan lindas son un primor. Y esa piel que es morena, mexicana, sí, señor. Y esa piel que es morena, mexicana, sí, señor. Virgen morena de Guadalupe, reina del cielo y madre del Señor, eres también la reina de mi nación. Por eso te canto que vivas en pleno amor. Y por eso te canto que vivas. Que viva. Que viva. Que viva. Que viva. Siempre tu Santa María de la Esperanza, manténme el ritmo de nuestra espera, mantén el ritmo de nuestra espera. Dice el esperado de los tiempos, mil veces prometido los profetas, y nosotros de nuevo desayemos que vuelva a repetirnos su promesa. Santa María de la Esperanza, manténle nuestra espera, mantén el ritmo de nuestra espera. Brillaste como aurora del gran día, plantaba Dios su tienda en nuestro suelo, y nosotros sonamos con su vuelta, queremos la llegada de su reino. Mantén el ritmo de nuestra espera, mantén el ritmo de nuestra espera. Viviste con la cruz de la esperanza, pensando en el amor de larga espera, y nosotros buscamos con hermanos la nueva amanecer de nuestra tierra. Santa María de la Esperanza, mantén el día.
espero. Esperaste cuando todos vacilaban el triunfo de Jesús sobre la muerte, y nosotros esperamos que su vida anime nuestro mundo para siempre. Santa María, nuestra esperanza, mantente vivo de nuestra espera, mantente vivo de nuestra espera, mantente vivo de nuestra espera. It's my pleasure to welcome all of you, parishioners, those here present, and the many people who have joined us online on this great feast day. I know this is not how many we wanted to be inside this church, but this is the circumstance of the world we live in today. Even in New Mexico City today, at the Shrine of Our Lady of Guadalupe, it looks a little silent. Yet, we are not forgetful of this event of today and what it inspires us to. Faith is not crushed by diseases, by illnesses. Faith is not crushed by political forces. Faith is not crushed by economic circumstances. Faith is not crushed by events of our time. Faith is crushed when people of faith cease to practice their faith. And so we stand today representing all our church members, all believers, to celebrate this feast day of Our Lady of Guadalupe. It looks strange that I tell the story, but it's the story of our faith. And I don't want to go into detail telling all the story, lest I make some mistakes. However, I'd be more interested to bring us to a deep reflection of the events. And what was that? Juan Diego was in a haste to go and be part of a spiritual exercise. Along the way, Our Lady interrupted his haste. And asked him to do something. Go tell the bishop the need for a church to be built. Juan Diego resisted, thinking about his low nature, his low status, and how impossible it would be for him to get an audience. What more, get the bishop to listen to him.
He, however, did it. Another time, Juan Diego was in a haste to find cure for the uncle. Our Lady interrupted his haste. And he was still asked to continue this mission of building the church. His haste was interrupted by a divine haste. And the divine haste is for the church to be built. The divine haste is for the people to be woken up to faith. The divine haste was that people may know the love of God. The bishop wanted a sign. Our Lady gave a sign. And that began the story of everything we celebrate today. So the thought I bring for us to share today is how divine hastes should interrupt our individual hastes. And a messenger of divine hastes has always been our Blessed Lady. And we are so aware of the story of the Annunciation and how she was told that Elizabeth has conceived. What did she do? She moved in haste to be of assistance. So it's characteristic of our Blessed Lady to move in haste to celebrate the goodness of God, to announce the goodness of God, to awaken people to the goodness of God. So in celebrating this feast of Our Lady of Guadalupe, I want us to think about the divine hastes for our own time, which should supersede our individual hastes. We're in a haste as individuals to be successful people. We're in a haste as individuals to make money. We're in a haste as individuals to grab one thing or the other. We are in haste as individuals to find cure for diseases and illnesses. What more? The COVID-19. Virus. As much as these hastes are important in the life of people, we are brought face to face to think about the haste of this season. And the haste of this season is that God is sending His Son. That's the greatest news, the greatest gift we can ever receive. The gift of the Son of God, the Emmanuel. God dwelling with us. He's not dwelling with us because He wants to play football with us. He's not dwelling with us because He wants to watch movie with us. He's dwelling with us that He may teach us the way to salvation. And this is the haste God is imploring us to begin now to appreciate. So that as we walk along the path of our own human hastes, we should remember that divine haste stands supreme. We must give room to cultivating our faith that the good news of God may resound. Our Lady talked about building a church. The church is not just walls and roof. The church is the people of God, the ecclesia, people called. And they're making a journey. If churches are just walls, what happens to places where there are battles and people have all disappeared as refugees?
If churches were just walls, you and I would not have been here today. Because at the beginning of this faith, it was crushed. There were no walls. There were no roofs. There were no gatherings. But from the catacombs and from the hiding places, people have continued to express that faith. And so we share that faith today. Yes, the pandemic has pushed many of us inside. But we are still here because we believe that one day this will be over. If faith were just walls, if the church was just walls, when this is over, where will we be? Our Lady wanted people to know she is the Mother of God. Our Lady wanted people to know her love, which mirrors the love of God that cares. It's a love that cared for that journey of Juan Diego, that cared for the humility of Juan Diego, that cared for the health of the uncle, that cared for the faith of the community, that cared for the salvation of the people. This is what we are called to. So no matter how much you are in a haste to accomplish something today, please, let's stop and give attention to the haste of God that calls us to grow our faith, to know that He still loves us, to know that He wants to save us, to know that He's given us the best of gift, His Son, our Lord and Savior, Jesus Christ. So I wish you happy feast day on behalf of our church community, and we pray that through the intercession of Our Lady of Guadalupe, we may have the courage to stop our hastes in order to attend, first of all, the haste of God. Bienvenidos. Hoy celebramos el 489 aniversario de las apariciones de Santa María de Guadalupe, emperatriz de las Américas. Entronicemos su presencia en cada seno familiar, en cada corazón. Ella es la estrella de la mañana, la salud de los enfermos, la madre amorosa. Y así como a San Juan Diego le pidió presentar frente al obispo ese deseo de que se construyera un templo, en esta mañana nos invita a hacer lo mismo para que en cada familia podamos reconstruir la iglesia doméstica con los valores del Evangelio, para que Cristo venga a nacer en cada seno familiar, y para que Santa María traiga abundantes bendiciones, especial en estos tiempos tan difíciles. Dispongámonos todos a meditar en los misterios gloriosos,
Los invitamos a tomar la señal de la cruz diciendo, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Acto de contrición. Dios y Señor mío, que por amor a mí quisiste nacer en un pesebre y morir en la cruz. Qué grande ha sido mi ingratitud cada vez que me has permitido ofenderte. Qué grande mi atrevimiento cada vez que he faltado a tu ley. Tú, Señor, mostrando tu misericordia infinita. Por eso ahora vengo arrepentido a pedirte perdón. Tanto más necesario, cuanto más criminal me considero. Perdón, Dios mío, perdón. Perdón, Padre amadísimo, te ofendí. Y al considerarlo, siento el grandísimo temor, pero al verte en la cruz, renace mi confianza y sé que puedo ser perdonado. Así lo espero ciertamente, y por eso te digo con David, desde el fondo de mi alma, apiádate de mí, Dios mío, según tu gran grande misericordia. Amén. Oración preparatoria. Virgen de Guadalupe, Madre del amor, Madre de la ternura, Madre del consuelo, Madre del amparo, Madre de la esperanza, ven a nosotros para poder vencer nuestros enemigos, el escudo para defendernos de nuestros asaltos y la escala que nos conduce al paraíso. Ayúdanos cuando recurramos a ti con esta oración y haz que podamos merecer todas las gracias necesarias, no solo para nosotros, sino para todos los hombres y para el mundo entero. Hoy más que nunca necesitamos ser conducidos por tu divino Hijo y por el Espíritu Santo para encontrar el consuelo y el amor y la paz que la humanidad hoy más que nunca necesita. Confiamos en ti, Santa María de Guadalupe. Amén. The first glorious mystery, the resurrection of our Lord Jesus Christ. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. This day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who most need of thy mercy. Segundo misterio glorioso, la ascensión del Hijo de Dios. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino y hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. También nosotros que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación, líbranos del mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. María, Dios, nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Ruega por nosotros los pecadores, en nuestra muerte. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Oh Jesús mío, perdona nuestros pecados, líbranos del fuego del infierno. Lleva al cielo a todas las almas, especialmente a las más necesitadas de tu misericordia.
The third glorious mystery is the descent of the Holy Spirit. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those in most need of thy mercy. Cuarto misterio glorioso, la asunción de Santa María al cielo. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús.
Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre Jesús. Gloria al Padre, gloria al Hijo y gloria al Espíritu Santo. Oh Jesús mío, perdona nuestros pecados, líbranos del fuego del infierno y lleva nuestras almas a la misericordia de Dios. The fifth glorious mystery, the coronation of our Blessed Mother as Queen of Heaven and Earth. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those most in need of thy mercy. Santa Madre Guadalupe, ampáranos, protégenos de esta pandemia. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase, Señor, tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dios te salve, María Santísima de Guadalupe, faro resplandeciente que nos conduce al puerto de salvación, luz divina que iluminas a bienaventurados, flor preciosa que esparce suavísimos olores. Dios te salve, hija del Eterno Padre, Virgen purísima antes del parto. En tus manos encomendamos nuestra fe para que la alumbres. Llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito sea el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, Santísima María de Guadalupe, vida de los santos, alegría de los ángeles, esperanza de los hombres, nube luminosa en cuyo seno bajó el Hijo de Dios. Dios te salve, Madre de Dios, Hijo, Virgen purísima, en el parto. En tus manos encomendamos nuestra esperanza para que la alientes. Llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito sea el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, Santísima María de Guadalupe, paloma castísima, modelo de amor, lirio de pureza, símbolo de castidad. Dios te salve, esposa del Espíritu Santo, Virgen purísima, después del parto. En tus manos encomendamos nuestra caridad para que con tu divino amor la inflames, nuestras almas para que las salves y nuestras necesidades para que no las remedies. Llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito sea el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, Santísima María de Guadalupe, océano de gracias, manantial de misericordia, soberana emperatriz del cielo y de la tierra. Dios te salve, sagrario de la Trinidad Augusta, Virgen concebida sin la mancha original. Dios te salve, Reina y Madre, Madre de misericordia, vida, dulzura y esperanza nuestra. Dios te salve, a ti llamamos los desterrados. Hijos de Eva, a ti suspiramos, gimiendo y llorando en este valle de lágrimas. Ea pues, Señora, abogada nuestra, vuelve a nosotros esos tus ojos misericordiosos, y después de ese destierro muéstranos a Jesús, fruto bendito de tu vientre, oh clemente, oh piadosa, oh dulce siempre Virgen María. Ruega por nosotros, Santa Madre de Dios, para que seamos dignos de alcanzar las divinas gracias y promesas de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Nuestra respuesta es: ruega por nosotros. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Santa María, Santa Madre de Dios, Santa Virgen de las Vírgenes, Santa María de Guadalupe, Santa María de Guadalupe, que brotaste de entre las peñas, Santa María de Guadalupe,
que ahuyentaste a los que nos querían devorar. Santa María de Guadalupe, que ahuyentaste a la infiel serpiente. Santa María de Guadalupe, que hablaste benignamente con San Juan Diego. Santa María de Guadalupe, que le llamaste hijo tierno a Jesús. Santa María de Guadalupe, que te dignaste a ser su mensajero. Santa María de Guadalupe, que nos enseñaste el respeto a la Iglesia mandándole al obispo. Santa María de Guadalupe, que encogiste lo humilde y lo despreciable para confundir a lo fuerte y prudente del mundo. Santa María de Guadalupe, que deseas y pides que se te edifique un templo. Santa María de Guadalupe, que haces brotar flores frescas entre las peñas. Santa María de Guadalupe, que las cubres de rocío en el helado invierno. Santa María de Guadalupe, que las mandas cortar y traer a tu presencia. Santa María de Guadalupe, que con tus manos virginales las tocas y levantas. Santa María de Guadalupe, que mandas esas flores como señal de tu aparición al obispo. Santa María de Guadalupe, que apareces milagrosamente pintada al prelado y a los suyos. Santa María de Guadalupe, que nos dejaste tu imagen siempre hermosa entre los rigores de la intemperie. Santa María de Guadalupe, que con tu imagen nos dejas tu nombre misterioso. Santa María de Guadalupe, que con ella nos dejaste tus ojos de reina y defensora. Santa María de Guadalupe, que con ella nos dejaste también tu corazón de madre y abogada. Santa María de Guadalupe, que socorres a tu pueblo en las pestes y contagios. Santa María de Guadalupe, que nos ayudas en las inundaciones y desastres naturales. Santa María de Guadalupe, que nos ayudas en nuestras necesidades. Santa María de Guadalupe, coronada en tu imagen como reina de tu pueblo. Santa María de Guadalupe, patrona muy amada y venerada de México y el mundo entero. Cordero de Dios, que quitas los pecados del mundo, perdónanos, Señor. Cordero de Dios, que quita los pecados del mundo, óyenos, Señor. Cordero de Dios, que quita los pecados del mundo, ten piedad y misericordia de nosotros, Señor. Bajo tu amparo nos acogemos, Santa Madre de Dios. No desprecies las oraciones que te hacemos de nuestras necesidades. Antes bien, líbranos de todos los peligros, oh Virgen gloriosa y bendita. Ruega por nosotros, Santa Madre de Dios, para que seamos dignos de alcanzar las divinas gracias y promesas de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Oh Dios, cuyo unigénito Hijo, que con su vida, muerte y resurrección nos alcanzó el premio de la vida eterna, concédenos a los que recordamos estos misterios del Santo Rosario, imitar lo que contienen y alcanzar lo que prometen, por el mismo Jesucristo nuestro Señor. Amén. Acordaos, oh piadosísima María, que jamás se ha oído decir que persona que a vos se acoja y pidiese socorro hubiese salido desamparada. Animada con tal confianza a vos vengo, a vos me presento con temor de mis pecados. No querráis menospreciar mis palabras y mis oraciones, oh Madre mía, oh Madre de mi Señor Jesucristo. Por el misterio de tu Santísima Encarnación, oídlas y cumplidlas con misericordia, por amor de Dios. Amén. Oh María, Madre mía, yo me ofrezco enteramente a ti, y en prueba del amor que te tengo como hija tuya, yo te ofrezco desde ahora mis ojos, mis oídos, mi boca y mi corazón. En una palabra todo mi ser, ya que soy toda vuestra, oh Madre de bondad, guardarme y defenderme como cosa y posición vuestra. Amén.
Dulce Madre, no te alejes, tu vista de nosotros no apartes. Ve con nosotros a todas partes y solos nunca nos dejes. Tú que nos proteges tanto como verdadera Madre, cúbrenos con tu manto y haz que nos bendiga el Padre, el Hijo, Espíritu Santo. Amén. Muchísimas gracias por haber venido con nosotros a acompañarnos a cantarle y a rezarle a nuestra Madre Santísima. Que tengan un bendecido día. Adiós, Reina del Cielo, Madre del Salvador. Adiós, oh Madre mía. Adiós, adiós, adiós. De tu divino rostro me alejo con pensar. Permite que devuelva tus plantas a besar. Adiós. Adiós, oh Madre mía, adiós, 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 Reina del Cielo, Madre del Salvador, dulce Reina dorada de mi sincero amor, adiós, Reina del Cielo, Madre del Salvador, adiós, oh Madre mía, adiós, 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 de tu divino rostro la belleza dejar, permite que vuelva tus plantas a besar. Adiós, Reina del Cielo, Madre del Salvador. Adiós, oh Madre mía. Adiós, adiós, adiós. Adiós, Reina del Cielo, Madre del Salvador. Adiós. Adiós, adiós, adiós. Dios puso sus ojos en Santa María de Guadalupe para ser la Madre de Dios y la Madre del Altísimo. Ella respondiendo, yo soy la esclava del Señor, cúmplase en mí según lo que has dicho. Y desde ahí ella fue conducida por el Espíritu Santo para llevar su presencia a todos los corazones. Y esta experiencia fue tan intensa que fue a compartirlo con su prima Santa Isabel. Que en esta mañana y todos los días de nuestra vida vayamos a llevar este mismo mensaje de esperanza y de amor, para que cada hogar podamos construir y tener la experiencia del Cerrito del Tepeyac. Consagremos nuestro corazón para que Santa María de Guadalupe nos use como instrumentos de reconciliación, de sanación y de paz, esperando que el próximo 12 de diciembre podamos reunirnos a celebrar con corazones agradecidos por todas las bondades que Dios nos trae. Gracias a todos. Pedimos abundantes bendiciones y sanaciones para sus hogares y para sus familias. Que la intercesión de San Juan Diego nos acompañe siempre y que el manto de Santa María de Guadalupe, especialmente en este tiempo de pandemia, traiga paz, salud, bendición y consuelo a cada corazón. Que el Señor les bendiga. Gracias por acompañarnos en estas mañanitas. Los esperaremos con alegría en el 2021, primeramente la misericordia de Dios. Que tengan buen día.
The Lord be with you. Our Almighty God bless you all, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Go in peace.